ndiqale ndiye ndathi kuba bendisoyika uthesta ndiye kwathesta i-girlfriend yam kuqala yafumanisa into yobana i-HIV positive yaxelela mna into yobana yona i-HIV positive. Then mna ke ngoku ndaba nalaa nto yokusixelela into yobana inoba ize naye ndaqonda into yobana hayi makhe ndibe ndimbaleka but ndambaleka ndafumaniseka uba ndiyagula. Xa ndithestayo ndafumanisa uba ndi-HIV positive. Kwaye kwabuhlungu kum yakhona laa nto ithi eyi kuba kaloku ngelaa xesha mos umntu xa ufumaniseka uba u-HIV positive bekuye kuthiwe lo mntu lona mhlawumbe uzawufakwa. The results yile nto yabakela into yobana ndide ndikwazi kwaubaleka i-girlfriend wam because ndandingayamkeli incam ndingayi-understand uba le nto kuthiwa ndinayo ingaba ikum nyhani. Kwa umntu wayendithesta waye wandinika elaa themba elithi nokuba izinto ezi zikhona ezithethwayo but le treatment ndayithatha ngohlobo olurayithi. Loo nto leyo izondenza into yobana ndikwazi ukuphila ubomi obude. Ndacetyiswa ke into yobana mandijoyine i-support group. Phaa kwi-support groups ke kwi-support group ndiye ndazifumana ii-friends